Assam Football Association atum chepatirpi pon pen Jualao Swambla Basumatary Assam Club Championship 2023 pen 2024 apharman football kepathu kedamtang Arkoi niphai kethom arni pen kepathu kecheng. Bangso kepathu along Karbi Anglong apharman Ove Chingthur FC Dongmukak atumsi chepatedunlo. Patumi BGR Playground Bongaigaon Kokrajhar along porphai 2 pen Guwahati Town Club pen Ove Chingthur FC atumsi kepathu chepate ponlo. Ove Chingthur FC atum kepathu kangtang munak ajok Guwahati Town Club aphan Ove Chingthur ahin pen first 70 minute ahut Monjit Narzary goal pumni thap thotlo. Lapen adunthu 90 plus 4 minute ahut Brandis Tiga goal ipum thapsi Guwahati Town Club aphan paremdetlo. Ove Chingthur FC defender atum kangtangpik ajok halapu Guwahati Town Club goal ipum anta Ove Chingthur FC aphan chitu un-edet ajok 3-0 pen remdetlo. Arkoi kep 2024 arni quarter final kepathu komatma kehai atum pensi 2024 Arkoi niphai 11 arni semi final Ove Chingthur atum pathu ponpo. Ove Chingthur FC AIFF coach Rustom Ingti, manager Jising Ronghang, physio Vikrom Kro atum pen nangpachinidun. News report, Karbi Anglong Live.